Tere hommikust kõigile! Mina olen tõesti Sandra ja töötan peaasi.ee-s. Kui keegi veel ei ole kuulnud, siis me oleme Eesti kõige suurem vaimse tervise teemadega tegelev organisatsioon. Aga täna me räägime siis tõesti meie tööriistadest, millega enda eest hoolt kanda. Ma ei ole väga hea keerutaja, nii et ma asun kohe asja kallale. Mul on üks halb uudis ja üks hea uudis teile täna. Halb uudis on see, et statistika kohaselt igal neljandal inimesel, kaasa arvatud siin saalis viibijatest, on muresid oma masinaga. Ja hea uudis on see, et see on lahendatav. See masin, millest ma räägin, ei ole muidugi päris masin, sest päris masinatest ma tean teist kindlasti oluliselt vähem. Kuigi kui mu vanem poeg oli umbes 2,5-aastane, siis mul oli juba päris hea ülevaade erinevatest põllutöömasinatest. See lihtsalt jääb külge sulle, kui sa pead miljon korda päevas eristama pildi peal, et missugune on randaal ja milline on ader. Aga täna mina räägin teile sellest masinast, mis on vaimne tervis. Ehk siis vaimne tervis maailma tervise organisatsiooni sõnul on selline heaolu seisund, kus ma realiseerin oma võimed ja tulen toime oma igapäevase elu pingetega. Suudan töötada tootlikult ja tulemusrikkalt ja olen võimeline andma oma panuse ühiskonna heaks. Ja nii, nüüd näete teiega kõike seda, mis mina näen. Ja kokkuvõtlikult võib tegelikult nagu lihtsamalt natukene öelda siis nii, et vaimne tervis on see, kuidas ma mõtlen, mida ma tunnen ja kuidas ma igapäeva eluga toime tulen. Nii et võibolla nagu natukene, kui jälgida seda, kuidas me tavaliselt vaimsest tervisest räägime. See on midagi muud, on ju. Tavaliselt me räägime sellest negatiivsest poolest, siis kui meil on juba kuhjunud stress ja pinged ja me ei ole tegelikult kuidagi seda enda sest välja saanud, me ei ole tegelenud sellega. Ja siis me oleme jõudnud sellesse kohta, kus meil on negatiivne vaimne tervis, ehk meil on vaimse tervise raskused juba. Võibolla isegi on läinud asi nii kaugel, et oleme saanud mõne diagnoosi, aga tegelikult vaimne tervis ei tähenda seda. Vaimne tervis on samamoodi nagu füüsiline tervis, eks? Et see on nagu midagi, mis on olemas, midagi, millega ma peaks igapäevaselt tegelema ja kui me igapäev enda eest hoolt kanname, siis võibolla juhtub nii, et ei jõuagi sinna negatiivse vaimse terviseni, ehk siis selle raskuseni. Nii. Aga nii. Nüüd ma võtan korraks sellise hoo maha, et konverentsi mõte on ikkagi selles, et me korraks oma vahel ka looks ja hoiaks suhteid, nii et mul on sulle kohe üks selline palve, et palun vaata korraks oma naabri poole, kui sa teda veel ei tunne, ütle talle oma nimi, kui sa juba tunned teda, siis ütle talle tere. Kui sul ei ole naabrit, siis võid natukene nihkuda, et sa leiaksid kellegi, kellega oma seda tutvust teha. Võid vaadata üle õla taha poole näiteks või see tegelikult ei olegi nii hirmus, et te võite täitsa niimoodi nagu reaalselt ikka tere öelda, et ei pea seal seda messengeri appi avama selleks. Ja nüüd, kui see esimene samm on tehtud väga hästi, ma juba kuulen sellist juttu vadinat, mis on nii mõnus, palun aruta korraks oma vahel, miks ja kuidas oma vaimset tervist hoida. No üldiselt, sa ei pea endast üldse rääkima, ära mine isiklikule tasandile. No üldiselt nagu inimesed, mingid teised inimesed, et miks nad peaksid hoidma oma vaimset tervist ja kuidas nad saaksid seda teha. Ma ise väga hästi aru ei saanud, mis te kõik arutasite, et mulle see kõlab kõik niimoodi sellise nagu üldise jutu vadinana, aga ma kujutan ette ja usun, et me jõudsime tegelikult kõik sellise ühise järelduseni. Või te nimetasite seda ise ka oma keskis arutades, et tegelikult miks me peaksime hoidma oma vaimset tervist? Sest see aitab tõsta vastupanu võimet. Ei ole võimalik elada elu, kus ei ole pingetega stressi.
Keegi kusagil kunagi ütles, et elu on nagu sinusoid, et ta käibki niimoodi üles-alla. See on loomulik. Aga kui me hoiame ise ennast selle juures, siis me tuleme lihtsalt selle stressi ja pingega paremini toime. Ja teine põhjus, see aitab meil toimetada jätkusuutlikult. Et ilmselt iga üks siin saalis on võimeline toimetama lühikest aega nõnda, et magate lühemalt öösiti ja teete pikemaid tööpäevi. Aga see ei ole väga jätkusuutlik. See on ilmselt üsna peagi kurnata ennast täiesti ära. Mina ka kusjuures nooremana tegin seda. Ma tean, et ma näen välja, nagu ma läks 19, aga ma tegelikult olen juba natukene vanem, nii et ma võin öelda, et ma nooremana tegin seda, et ma ütsin kogu aeg, mu ema naeris seda ka, et magamine on nõrkadele. No ei ole. Magamine on tugevatele. Ja ma tulen tagasi nüüd selle masina paraleeli juurde, otsisin selle ettekande jaoks pilti ja komistasin sellise artikli otsa, mis oli väga, väga selline kurjustav, et mis kõik juhtub siis, kui sa ei hoolitse regulaarselt oma traktori eest. Oi, kui palju hirmsaid asju juhtub. See läheb kohe varsti katki lihtsalt. Väga kiiresti läheb katki. See on ilma lihtsalt kõik see investeering, mis sa selle traktori ostuks tegid, see läheb raisku, sest sa ei hoolitse sellest regulaarselt. See oli päris raske oli lugeda seda artiklit. Ja täitsa naljakas on, et me tõesti ju teeme nii, et me ostame endale uue masin, olgu see isiklik auto või olgu see traktor, olgu arvuti või telefon, mis iganes masin, me ostame selle, muurime välja, kuidas see töötab. Hästi hoolega tegelikult ikkagi. Vaatame võib-olla isegi kasutusjuhendit. Me vaatame, missuguseid hooldusvahendeid ta vajab. Meil on enamikel võib-olla telefonis isegi olemas kontaktid, et kuhu see masin hooldusesse viia regulaarselt, niimoodi ennetavalt. Ja muidugi ka need kontaktid, mida siis teha, kui see masin katki läheb, kui ta remonti vajab. Need teadmised on meil olemas ja see valmidus oma masina eest hoolitseda on olemas. Aga miks me ei võiks hoolitseda ise enda eest samamoodi? No, et kui ikkagi see pidur enam ei tööta, lähed närvi palju kiiremini kui varem. No, miks me siis ei võiks võtta ühte hetke korraks, et mõelda, mis tuluke mul praegu vilgub? Kas selle tõrkega ma saan ise hakkama? Peangi vaatama oma unerütmi üle või peaks abi poole pöörduma. Võiks ju teha. Oma vaimse tervise hoidmiseks on olemas lihtsad ja igapäevased ja jätkusuutlikud tööriistad. Need on viis valdkonda, mis aitavad vaimset tervist tasakaalus hoida. Esiteks uni ja puhkamine. Täna juba rääkisime sellest, on ju, korraks mainisin seal eelnevalt. Me võiksime võtta umbes 8-9 tundi päevas, ööpäevaselt magada. Seda te kõik juba teate. See on meile vajalik, see on sama vajalik nagu hingamine ja vee joomine, sest selle ajal taastuvad meile olulised kehafunktsioonid. Aga sama olulised on sellised mikropausid töö juures ja see on midagi, mida me ei tee tegelikult, on ju. Et me ei jõua tegelikult töötada sellist pikka nagu 8, 9, 10, 11, 12 tunnist tööpäeva. Mõistlik on sinna panna mikropausid sisse ja see ei pea olema üldse pikka aeg. See võib olla ka see 5 minutit, mis ma võtan endale teetassi, kohvitassi ja ma naudin lihtsalt seda. See on minu paus selle päeva jooksul. See on väga oluline. See teeb mind võimekamaks. Liikumine, seda te teate ka juba kõik, et liikumine on oluline. Tavaliselt seostame me seda sellega, et meil on füüsilise tervise hoidmiseks vaja liikuda, on ju. Aga tegelikult on vaimse tervise hoidmiseks see sama oluline jällegi, sest see aitab kehal tulla toime selle stressiga, mis nii kui nii meie ellu tuleb. Ja liikumiseks on ka palju erinevaid võimalusi. Ma olen pannud tähele, et eriti need inimesed, kes nooruses teevad sporti, et neil on natuke raske kohaneda, kui nad enam siis vanemaks saades ei leia aega 3 tundi päevas trenni teha. Aga liikumiseks ma saan teha ka väga palju lihtsamaid valikuid oma igapäevaseks. Ma võin minna näiteks trepist, liftiga mineku asemel, ma võin teha mõne kõnnikoosoleku, võid
võid teha igasuguseid liikuvaid tegevusi päeva jooksul. Vaimse tervise mõttes oleks oluline liikuda umbes 150 minutit nädalas, nii et nagu sellise mõõduka intensiivsusega ajab nagu natukene higistama, siis oled vaimselt nagu tasakaaluseks. Ja see polegi nii palju, see on 20 minutit päevas, selle ikka leiab. Toitumine. Ja ma ei pea silmas praegu taldriku reeglit või toidupüramiidi, kuigi seda on ka hea meeles pidada, kui sa oma seda toiduvalikut teed. Pigem ma mõtlen seda, et kui su tööpäev läbi saab, et sa siis ei läheks koju ja ei ütleks kaaslasele, et oh, täna ei olnud aega lõunaks. No ei olnud, no mul oli koosolek otsa, lihtsalt tegelikult ka üks kõne lõppes, teine algas, mul lihtsalt ei olnud aega söömiseks. Mis on väga huvitav, sest et minu arust traktor näiteks ilma kütuseta ei sõida, aga kuidas meie siis peaksime sõitma? Ei ole ju võimalik, eks? Eks siis loomulikult on hea, kui sul on tasakaal redise ja purksi vahel, aga peamine on see, et see ikkagi võtaks aega selleks söömiseks. Siin on lihtsalt tänava pildist, te võib-olla olete kohanud neid viit valdkonda esindamas neid mehikesi, et ärge laske ennast sellest petta. Nad on natukene kujunduslikult tehtud tänava pilti nooremale sihtgrupile, aga nad puudutavad meid kõiki. Ehk siis need on vaimse tervise vitamiinid, millest ma räägin. Ja need esimesed kolm on kõik ka meie füüsilise tervise seisukohast väga olulised, eks? Aga on veel kaks. Näiteks meeldivad emotsioonide kogemine. Ma ei tea, kas te teadsite seda, aga sa ei pea üldse pingutama selleks, et märgata, kui midagi on halvasti. No näiteks, et kui täna läksid välja ja libisesid hommikul tee peal, sest et libe oli, siis sa ei pea üldse pingutama, aju märkab seda automaatselt lihtsalt. Aga seda sa pead küll tegema, et märgata positiivselt, selleks sa pead pingutama. Ja sellepärast ongi oluline, et teha seda teadlikult. Sest muidu see tasakaal kipub jällegi paigast ära minema, sest aju muud kui automaatselt märkab kogu aeg, mis on halvasti, jälle uus hooaeg tuleb peale, mingisugused uued mured tulevad peale, seda ma märkan automaatselt ja kui ma teadlikult ei proovi nüüd leida neid asju, mis on tegelikult hästi, no näiteks, et ma täna öösel tegelikult sain magada või tegelikult mul see masin on korras ja koosolek läks hommikul hästi, siis see tasakaal läheb lihtsalt paigast ära, on ju, kui me teadlikult ei pinguta selle nimel. Ja head suhted on üks inimese põhivajadusi. Sellepärast ma siin panin teid ka omavahel niimoodi rääkima. Ja ma loodan, et konverentsi päeva jooksul pärast ka proovite leida just neid võimalusi, et omavahel neid suhteid luua, kes on tulnud koos tuttavate inimestega, saate juba lihtsamalt rääkida, aga kes on üksi tulnud, siis võtke endale kohe täitsa eesmärgiks, et minna ja vestelda mõne täitsa võõra inimesega. Jaa. Nüüd mul on sulle selline palve, et palun võtta lahti see worksup.com ja seal on sulle ülesanne ja jaga ühe märksõnaga, et kuidas sina oma vaimset tervist hoiad. Ma loodan, et praegu ma andsin niimoodi piisavalt vihjeid siin vahepeal. Aga proovi panna ühe sõnaga, sest sa kindlasti teed midagi, et miks me üldse selle vaimse tervise vitamiinid, ehk siis selle viie valdkonna teadlikustamise kunagi ette võtsime peaasjaga, oligi see, et näidata inimestele, et nad tegelikult teevad juba päris palju, aga nad võib-olla ise ei ole seda märganud, et võib-olla te ei ole seostanud, et ma magan, võtan aega magamiseks või mikropause oma tööpäeva jooksul, et ma teen seda oma vaimse tervise heaks. Aga tegelikult teete. Väga äge, liikumine on suurelt kohe ja suhtled, magad. Rahvatants kindlasti aitab kaasa. Jalgrattaga sõitan minu lemmik ka ja talisuplus. See on selline hea restart. Kuulge, te teete päris palju, ma ei teagi, miks mind kutsute siia, teil on vist kõik hästi. Tegelikult ongi, nagu ma ütlesin, eks meil on kõigil vaimne tervis ja see, kui me selle eest hoolitseme, siis ongi hästi. Siit saab inspiratsiooni koguda ka. Suusapuhkus ja väga hea.
Nii palju mõtteid tuli. Ma igaks juhuks jagan teiega ikkagi ka hoolduse kontakte, on ju. Et kui te vaatate neid viit valdkonda iga päev, mis ma jagasin teile, neid viit vaimse tervise vitamiini, siis on hästi. Aga võib juhtuda, et ikkagi see masin, see sisemine masin vahepeal vajab nagu sellist välist hooldust ka. Ja see on täitsa okei. Selles mõttes, et statistika, eelmine aasta tehti Eesti rahvastiku vaimse tervise uuring, statistika näitaski, et jah, igal neljandal inimesel on suur risk haigestuda depressiooni. Ja statistikat võid alati vaadata nagu kahest vaatest, on ju, et kas tass on nagu pool täis või pool tühi. Et kui mul on vaimse tervisega raske, siis tegelikult järelikult on minu ümber ju päris palju inimesi, kes mõistavad seda. Võib-olla nad lihtsalt ei ole öelnud, on ju. Aga kui ikkagi juhtub, et on raske, on ju, siis alati võid minna peaasi.ee. Meil on e-nõustajad, nad vastavad umbes 3 tööpäeva jooksul. Ei peagi olema, et sa küsid ise enda jaoks nõu. Võid küsida oma lähedase jaoks. Keegi sinu lähedal on näiteks, sa näed, et ta kogeb raskus ja sa ei tea, mida teha, kuhu teda suunata. Kõige lihtsam. Iga kuu viimasel laupäeval toimuvad Tallinnas, Tartus, Viljandis, Pärnus, Kuressaares, vaimse tervise kohvikud. Seal on üks vabatahtlik, kes on läbinud vaimse tervise esmaabi koolituse. Tema oskab teha seda, mida tavaliselt kõik inimesed oskavad teha, siis kui on füüsilise tervisega mingi rike, mina kukun siin laval peal praegu kokku, te kõik teate, mida teha. Keegi tuleb lavale, vaatab, kas mul pulss on. Keegi kutsub kiire, te kõik teate. Need vabatahtlikud seal kohvikus teavad, mida teha siis, kui nad näevad inimest, kellel on vaimse tervise raskus. Ja see ei olegi tegelikult väga keeruline. Pead lihtsalt toetavalt ära kuulama. Nii et sinna saab minna siis, kui ei teagi, kas mul on mure, kas sellega peaks kuhugi pöörduma või mitte. Lihtsalt mine. Istu laua taha maha ja räägi ära oma mure. Võib-olla hakkab juba kohe kergem. Ei peagi kuhugi mujale minema. Siis saab jälle minna nende 5 vaimse tervise tööriista juurde tagasi. Ja paljud seda ei tea, ma toon siin ikkagi välja. Oma perearsti käest võib ka julgelt küsida, kui on muresid. Nii füüsilise kui ka vaimse tervisega. See oli naljakas, et ma hiljuti andsin ühe raadiointerviu ja pärast rääkisin selle toimetajaga seal niisama. Ja ta ikka imestas, et kas tõesti inimesed lähevadki niimoodi üsselt kohvikusse, lähevad eestlane. Päriselt kaas, et eestlane läheb, istub laua taha maha ja ütleb, et tal on mure. Sa teed nalja, Sandra. Ei tee, päriselt lähevadki. Et sa ju ka helistad perearstile, kui sul on gripp. Ei, mina ei helista. No, võid ikka helistada, ma ütlen. Ei ole hullu, kui küsid abi. Ma lugesin hiljuti ühte sellist... Ma jätan teile nüüd 2 mõtet siia konverentsi päevaks, on ju. Lugesin hiljuti ühte sellist raamatut nagu Inimkond, palju tohutav ajalugu. Ma ei tea, kas keegi teist on lugenud, aga kui pole, siis ma väga soovitan. Ja seal räägiti sellest, et mis on aidanud inimestel elada üle sellised raskemaid perioode elus. No, näiteks ka, kas või, et kuidas nad on sõjas hakkama saanud, et kuidas nad on võimelised olnud minema ja sõdima oma riigi ja rahva eest, et mis see on. See ei ole ideoloogia, see ei ole mingi sõduripalk, mitte midagi sellist, see on kamraadlus. See on sõprussuhted. Täna siin konverentsil on väga palju inimesi, kes teavad, mis keerukused on teil iga päev ees. Te jagate seda valdkonda ja muret. Ja on väga hea mõte täna konverentsil nende inimestega suhelda ja jagada seda ka. Seda muret, mis sinul on ja kuulata, mis mure temal on ja üksteist toetada. Sest see sõprussuhe, see kannab meid läbi nende raskuste. See on päris hea, kui ma ei pea tundma, et ma olen üksi sellega. Ainult mul läheb nii halvasti. Ei ole. Me oleme kõik selles koos. Võib-olla me oleme praegu siin all, aga me kõik lähme siia üles tagasi ka. Eks? Ja lõpetuseks, et miks need porgandid? Meil on praegu
Euroopa kultuuripealinn Tartu 2024 raames selline vahva ühisprojekt kinoteatriga ja me võtsime üle 20 lõunaeestlase kokku ja panime need nalja kirjutama, et näidata, et naljategemisel on ka väga positiivne mõju vaimsele tervisele. Üks harjutus, mida nad pidid tegema, oli leida seoseid selle vahel, et miks vaimne tervis on nagu porgand. Nii et täna, kui sa lähed siit konverentsipäevalt lõunapausile või tordilauda, siis kui sa ei tea, et kuidas selle võõra inimesega kontakti luua, siis sa võid talle lihtsalt öelda, et miks sinu arvates vaimne tervis on nagu porgand. Mina ütlen sisendiks enda poolt, et minu arvates vaimne tervis on nagu porgand, sest me saame seda saagikust ise mõjutada. Ja teiseks, ta võiks regulaarselt laual olla. Eks? Aitäh teile! BASF. We create chemistry.